Лав вырӑнтан тапранӗ-и, ҫӑра уҫҫи хӑҫан параҫҫӗ? Чӑваш Ен Строительство министерствин ӗҫченӗсене ҫакӑн евӗр ыйтусене хальхинче Шупашкарти Соляное микрорайонта пурӑнас ӗмӗтлисем пачӗҫ. Нам бы дали бы деньги, мы бы давно бы купили квартиру. Чё вы себя мучите и нас мучаете? Ҫакӑн евӗр хӗрӳ калаҫу ытахальтен тухмасть. Тӗп хулари Соляное микрорайонта пиллӗкмӗш позицире пурӑнмалли кӗтеслӗ пулас тесе укҫа хывнӑ чухне 5 ҫул иртсен те уҫӑллӑ пулаймасса шухӑшлама та пултарайман пулас хваттер хуҫисем. 2015-мӗш ҫулта кунта ҫурт никӗсне янӑ та Алса пӗрлешӳ текех нимӗн те туман. Пӗлтӗр вара вӑл ҫука тухнӑ. Паянхи кун ҫак ҫуртпа пирӗн укҫа пирки йышӑнусем пулса иртнӗ. Халӗ ҫак ҫурт ҫине права ӗнтӗ пирӗн региональный фонда куҫмалла. Ҫавӑн хыҫҫӑн эпир ҫак ҫурта малалла строить тума пуҫласшӑн. Пирӗн шухӑшсемпе иккӗмӗш кварталта тепӗр ҫулта ҫак стройка пуҫланса каймалла. Тата тепӗр ҫул, 22-мӗш ҫулта, иккӗмӗш кварталта ҫурта вӗҫлесе пӗтерсе ҫынсене уҫӑсем памалла. Пая кӗрсе хваттер туянакансен прависене хӳтӗлекен регионти фонд урлӑ ҫак ҫурта туса пӗтерме 440 миллион тенкӗ ытларах уйӑрнӑ. Подрядчик кам пулассине ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче ятарлӑ конкурсра палӑртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ольга Семенова, Сергей Копеев.